90% zikupangidwa kuchokera mdziko momuno. Komanso dzulo a president tinakapemphera nawo ku mpingo wa Assemblies of God ku Monkey Bay, ndipo lero ndi pamene akupitirizanso ulendo oona ma business akuluakulu amene eni wake ndi Amalawi. Ndifotokoze kuti akachoka kuno ku famu kumene tili a president apita mtauni mwenemwene mwa Mangochi kumene akayenderenso nyumba ya pamwamba kwambiri imene ikhale maofesi a Mangochi District Council, ndipo akachoka pamenepo apitanso kukayendera msewu watsopano wa ku Cape Maclear ndi imene programu ya lero ilili. Kudzafika kuno ndi makilomita ndithu okwana 70 kuchokera ku Mangochi ku boma, chifukwa ndiye kuti mukachoka pa Mangochi boma mukutsetsereka mudutsa mwati mapira kuyenda ndi kukoloka bridge yotchuka ija ya Bakili Mulunzi kenako ndikufika pa Mbaluku, ndikuti mudakayendabe mpaka kufika pa Mbalula ndikukwera mapiri okongola kwambiri aja achowe amene misewu yake ndiyopingasa kukwera Mtunda ndikufika mwachowe mmene mudusa mmene ndithu mwa Idrusi kudusa mpaka na kuzafika pa Chiponde ndikutsetserekabe ndikuzafika pa kwati bwana Nyambi kuno kumene tili. Kukamba za nyengo lero ndithu ku Mangochi kumadziwika kwambiri kuti ndi kumalo kumene kumakhala dzuwa, koma dera lino limene tili ndi kumapiri kumene kumakhala kamphepo kayaziyazi, ndipo dzuwa lake sikuti ndilopweteka kwenikweni ayi, nkadzuwa ndithu konena kuti ukhoza kukhala ndi kumaothera. Kuno kumene tili mwina zinthu zambiri zoona kwambiri kodi nchani, kuli mtedza kuja wotchuka kwambiri wa macadamia umene ambiri tikamayankhula timangoti magede ndi zimene ndithu kwambiri zili kuno. Taonanso kuli mberere zochuluka kwambiri, komanso zinthu zina ndi zina zimene kuti tangofika kumene kufamu atiuza eni wake kuti kwenikweni kodi kuno chimene chimachitika ndi chani. Ndi chifuniro cha boma kuti ife Amalawi tizikhala anthu olimbira kwambiri pa ulimi, chifukwa ndithu madziwa eno kuti ulimi ndi ngodya imodzi imene yoti tikalimbikira chuma chathu chili munthaka ndiye kuti anthu tikhoza kukhala ochita bwino. Munthu wina aliyense amafuna kukhala ndi chakudya chokwanira pa khomo pake, ndipo chakudya chimafika kuchokera mu ulimi. Ndipo monga tikudziwa boma aso kulimbikisa kwambiri nkhani zomakhala ndi mega farm. Kuno tili kuno ndi njira imodzi yomakhala ndi mega farm amenewo, farm yayikulu kwambiri yonena kuti ndithu anthu adzipeza zinthu zochuluka kwambiri pamene akukolola pano. Pompano ndiyankhula ndi nduna ya zaulimi olemekezeka Sam Kawale. Ntchito imene tikugwira lero ndi ntchito yawo, timve kuti muna nduna zimenezi zikutanthauzanji. Anduna mwadzuka bwanji? Ife tadzuka bwino mwachenatu. Tathokoza kwambiri azu. Tathokoza zomwe kwambiri. A president akuyendera lero farm ino. Tikudziwa kuti ku nduna kwanu mukulimbikisa kwambiri za mega farm. Lero muti uzazotani? Leroli pamene tikumana ndi anzathu munda kapena mega farm ya Agrivest, tufuna taonetsa Malawi ntchito imene ikuchitika ku nkhani ya ulimi muno Malawi. Monga mukudziwa tufuna ulimi uzichitika ku malo akuluakulu, komanso Amalawi ndi amene azitenga nawo mbali pa nkhani imene iyi. Cholinga tikapanga empower Malawi ambiri pa nkhani ya ulimi ndiye kuti dziko lino litukukaso kwambiri. Ngati ku nduna wa zaulimi tikuyesetsa kuti tigwire ntchito ndi alimi masaizo sanasiyana, ma smallholder, medium scale ndi ma large scale farmers. Chifukwa seku zikamayenda ndi chumaso cha dziko lino chipita mtsogolo. Ndiye leroli tili kuno ku Machinga pamene tudzaona mega farm imodzi imene akulima macadamia, chichiwa chake amati magede amenewa ndi imodzi mwa mtedza chichiwa chake mwina tikhoza kuchita nthauzira kuti munthu adziwe anthu afe bwinobwino ndi umene umamera mitengo ikuluikulu, ndipo tikathothola tikamakagulitsa makamaka maiko akunja zimabweretsa forex yambiri. Ndipo chimene chatisangalatsa ku nduna wa zaulimi tikuona Amalawi ambiri amene akudzala macadamia dziko lonse, pafupifupi boma lina lililonse anthu ayamba kudzala minda ikuluikulu kuti akalima akakolola akhoza kupeza ndalama pa nyumba komanso ndalama za maiko akunja. Koma china chimene chikutisangalatsa ndi chakuti pamene tikupanga invest kapena tikuthandiza Amalawi kupanga invest mu ma mega farm, pali zinthu zingapo zimene zikuchitika. Choyamba anthu akulembedwa ntchito, job creation. Chachiwiri amene akulima akupeza ndalama, wealth creation. Chachitatu ma company ophwanya mtedza umenewu nkupanga process akuchulukiraso imene ili value addition. Zonsezi zikachitika akaphwanya akapanga process akatumikiza kunja, ndikuti ndalama zakunja zikubwera
imene ili forex generation, zimene zikuthandiza kuti masomphenya athu a 2063 akwaniritsidwe. Ndi ife ngati kunduna wa zaulimi tiyesetsa kuti tigwire ntchito ndi alimi onse amene akupanga ulimi wa macadamia. Masuku apitawo nakuonana na nduna mutakwera kagalimoto kena pakatikati pa munda. I think pamazalidwa mpunga ndi munayankhula mawu achizungu kuti muna anthu ena tikamakamba za mega farm akuona ngati kuti sizikutheka koma zikutheka. Mawu amene aja ndikulolera nduna lero tatambasolani. Anthu ambiri pali magulu awiri a anthu amene sasangalala ndi zimene zikuchitika. Choyamba pali anthu ena amene akunena kuti sizikuchitika chifukwa chakuti iwo ngati munthu sanayambe kupindula nawo, ndi chifukwa chakunena kuti izizi sizikutheka. Chachiwiri kamene gulu lachiwiri ndi anthu amene moyo wawo wonse chibadwireni amangokhala moyo onyoza zimene munthu wina akupanga chifukwa kuti munthu uja sasangalala naye, zimene sakusangalala ndi zimene president Chakwera akupanga. Koma ifeyo tikuwaonetsa Malawi kuti tikanena kuti ntchito ya ulimi mechanization kuchitika zikutheka, tikuwaonetsa kuti zikutheka munjira yotani. Anthu ankatinena kuti mangopanga mapulani, mangokamba za mapulani, koma panopa za mapulani achita malizo panga mapulani, panopa ndi implementation imene iyi ndi imene tikuwatenga Malawi kuti adzione ma mega farm amene ali Malawi munomo ngati zimene tichita tsiku la lero. Komanso tikuwaonetsanso Malawi kuti mechanization ikutheka. Ngati kunoku tikapita kayenda mukuona kuti kukuchitika precision agriculture kapena drip irrigation zikutheka. Sabata latha tinapita kumlowoka kumene tinakaonetsa anthu kuti mpunga tikhoza kumadzala kugwiritsa ntchito makina zikutheka. Tikapita malo ena takhala tikuwaonetsa anthu tikupereka matractor kapena alimi akugwiritsa ntchito matractor zikutheka. Pa nkhani ya ulimi Malawi muno kuti tikhale ndi chakudya chokwanira zikutheka chifukwa cha mega farm. Mechanization ikutheka ikuimbete kumabwera, komanso commercialization ndi value addition zikutheka monga mene tipitirize kuwaonetsa Malawi. Ndi ife tusitisiya chifukwa dziko lonse la Malawi izi zikuchitika, ndipo tikutengani tiyenda limodzi mukaone kwina kulikonse kumene izizi zikuchitika. Macadamia, mtedza, soya, mpunga, nyemba, muona kuti tikanena kuti ulimi kupita mtsogolo Malawi muno kuti njira ithe zikutheka motani. Tathokoza kwambiri nduna, mwafotokoza bwino maoneka kuti ndithu zinthu zimukuzitsata ndithu mezi kuyendera. Zikuyenera kuti tizitsate nanga tikutumikirani bwanji ngati ife siri kuzitsata zinthuzi. Komano chachikulu ndi chakuti timathokoza kuti mukamva china chake pena pake mmatiuza, ndipo ifeso zimatisangalatsa kuti tikutengeni mukaone kuti mukakaonanso inuyo mukauzaso Malawi kuti zimene taphika ku nduna wa zaulimi tikanena kuti zikuchitika inu mukaonetsede kuti zikuchitika. Moti inenso I'm looking forward kuti mawa tikhale limodzi tikakuonetseni zinthu zina zimene tikupanga, lachinayiso tikhalanso limodzi tikakuonetseni zimene zikuchitika, ndipo chaka chonse chathunthu tizikutengani mwaonetsa Malawi kuti ku agriculture zikutheka. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Zomwe kwambiri. Amene ndithu nduna ya zaulimi olemekezeka Kawale afotokoza momveka bwino kwambiri ndithu chimodzimodzi kuti mtedzawo akaukolola kuchoka mu mtengo wafika pansi atenga ndithu okuswaiswa value addition imenemo wealth creation zambiri zimene afotokoza kusonyeza ndithu kuti ulimi mdziko muno ukuyenda bwino, ndipo anthu takhala kuti tilimbikire nkhani zimene zaulimi ndi kuti chitukuko cha dziko lino chikhala ndithu chipita patsogolo. President akhala kufika pamalo pano posachedwa, koma pano ndikufuna ndithu ndiyankhule ndi wamkulu amene amayendetsa malo ano. Good morning. Good morning, how are you? I'm all right, how are you? Good, thank you. Welcome. My name is Dave, let me know you. My name is Dimitri Giannakis, Dave, and you are at Chakal Estate. Agrivest Limited is the company. Now, I'm interested in the name. Chakal is in Mulanje, and we are somewhere between Kumangochi and Machinga. Why is it called Agrifest Chakal? Okay, so you'll see across there, that's Chakal Hill. And folklore tells us that that's the original Chakal. So when the people moved from Mozambique to this part of the world, they named it Chakal. And then when they moved again, apparently, they also named it. That is the folklore that I've come to know. No, yes. I was thinking that maybe this is an extension of the estate that are in Chakal. Not at all, not at all. No. Now, tell us the history about this place. So this place was opened in 76,
And then my late father... 1976. Yeah. And my late father came to own the farm in 1980. So I've been here since I was a young boy, and my late father was a tobacco farmer. So this whole area was growing tobacco in those days. It was very vibrant, and I'm very happy to say that my father managed to feed our family and to send us to school and to university. I have a twin brother, so I am the joint CEO. So my twin brother is also CEO, I'm CEO. And again, we benefited from our education, higher education, because of this tobacco farm here. So what happened to transition from tobacco to macadamia? That's a good point. We started seeing that tobacco was in decline. It was becoming more difficult to make money in tobacco. So then we started thinking with my brother. We both studied agriculture, by the way. So we said, what's in the future? So then we had seen some farms in the south, in Mulanji, Cholo, and we said, there's this macadamia. But of course, it wasn't common knowledge. So we did some research and we said, why don't we try some here? And luckily enough, our trial worked. My late father was kind enough to say, no, boys, here is your 10 acres. So we planted 10 acres, then another 10 acres, and we saw that it was working. So then as tobacco was declining, we said, right, we'll transition now to do full macadamia, and that's what we did. So how many hectares are you doing here? So the full arable land on this farm is 280 hectares, and we are just about to finish planting 280 hectares. In fact, right now as we stand, we've got about 50 hectares to go. So we've done 230 hectares planted, all of it under drip irrigation. Yeah. Macadamia nuts, is it something as Malawians we can say it is a profitable crop in this country? Definitely. So the reason we're doing it is not for fun. We're doing it because we believe and we've seen that you can make money doing growing macadamia. And by the way, I'm also chairman of the Macadamia Association, and I was elected in December. And why I took the position is because I'm personally very interested in macadamia as a business. So it's time that Malawian-based farmers take this up, and I've taken it up. And I'm interested to see new entrants in the industry. So the association has already started looking to see how can we introduce this crop to other farmers in Malawi. It doesn't have to be big. You can do 10 hectares, you can do 15 hectares, and then slowly you can grow like we did. So the association is busy preparing information so that people can enter the industry. Yeah. Thank you very much for coming. Thank you very much. We'll talk later. Amene ndithu ndi managing director Hamalwano aonera ndithu kuti yayi pano pakuchitika mteza ulimi wa mteza wa macadamia umene ndi wa serious wake kuja unena kuti akupanga zinthu zonena kuti wina aliyense oona aziona ndithu kuti zinthu zimene zikuchitika pano ndi zinthu zonena kuti Malawi akuyikidwa pa mapu chifukwa cha ulimi umene kuchitika kuno. Lero lino tili ndi la MP olemekezeka Mai Lilian Patelo amene alipo mpano timve chisangalalo chawo ndi chotani. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Ndadzuka bwino kwambiri kainuyo. Kamene ndikanena wachiya kuti ajimwishe uli. Tujimwishe chile kwa lasi ngetu. Alhamdulillah. Olemekezeka president abwera kudera kwanu kumene kukuchitika ulimi umenewu. Unachoyamba chisangalalo chanu chotani? Chisangalalo changa chabwino kwambiri. Chifukwa tukuona sabano zinthu zikusintha. Chifukwa ujeni anthu amene timakhulupirira fodya, timakhulupirira kumango zala zina ndi zina nyemba kanteza kacha bado sabano tukuona kuti sabano chikupita mtsogolo. Kuti mmodzi mwa alimi adera lino ayamba ulimi wa macadamia. Tenda kuona kuti afuna pangisi factory kuti azichita zina ndi zina konkuno. Ino constituency kwanu kuno timafika mmatitenga timabwera sinimadzoti kuti famu tu yayikulu ngati imene. Kuno tukuli mafamu. Zakutengeni tuwa siku linake. Constituency ino muli mafamu ambiri. Kuno anzathu achi Greek kumene nakhazikika ndi kuno. Komanso achi Malawi kuno ndi palibe so china chachikulu kusiyana ndi ulimi. Ndeti kamaona kuti alimi ene akutukuka ndikuti ene afi tizisanzira kutsogolo. Zimene zimwina zikuthandiza banja anthu amu constituency mwanu muno. Pano kuzikuthandiza kuti zabwino chifukwa anthu ambiri apeza ntchito. Ambiri nangisi anthu antchito akuchokera konkuno. Komanso akhala ndi luso chifukwa sikuti mafamu akulu tamna azilima zimene kutheka so mafamu ena ang'ono kumazala macadamia kumazagulisa kuno ndikuoneka kuti zimene ntchito kupita patsogolo. Ndathokoza kwambiri olemekezeka.
olemekezeka mayi Lilian Patel amene ndithu ndi phungu wa kunyumba ya malamulo wa dera lino kufotokoza kunena kuti anthu awo akupindula kwambiri chifukwa cha ulimi umene ukuchitika kuno. Anyamata akulembedwa ntchito, atsikana akulembedwa ntchito. Chinthu chimodzi chimene chimafunikira chitukuko chikafika kudera, nkhani yake izikhala zimenezo. Timakamba za chitukuko nena kuti chitukuko ndi chinthu chimene chimati chikafika mudera anthu akuderalo amayeneka kuti apindule. Ngati kudera kwamangidwa msewu, ndi kuti msewu umene umayeneka kumpatse wina wake nzeru zonena kuti kodi msewu umene ndizigwiritsa ntchito bwanji pa nkhani za malonda, kuyendesa malonda ake ndi zinthu zina. Koma kuno ndizonena kuti achinyamata akuti akupindula chifukwa chonena kuti akulembedwa ntchito konkuno malingana ndi mmene afotokozera olemekezeka a Lilian Patel. Mafumu kodi iwo akusangalala nazo bwanji zinthu zimenezi pamene zikuchitika kuno? Senior Chief Bwana Nyambi ndi amene ndikhale ndikuyankhula nawo pompano. Sibahere. Okay. Mafumu amanena kuti ino ndayeneke chikhalidwe kampani ino ikuchitika kuno tiyambeka nkhani za chikhalidwe. Achinyamata akupindula? Achinyamata zikomo kwambiri kuti achinyamata akupindula fochona kuti ziko lino lavuta ntchito komano panopa bwana amene wa Chakal akuthandiza achinyamata athu kuno kuchepesa kuba foti amazagwira ntchito panopa ndoti thokoza kuti estate ino ikupindula achinyamata ndithu amene mwina mamva nkhani ngati zolemba kuti mwina ana kapena choncho. Ayi kunoko matha kubwera ndithu kulibe ana ndithu kuno koma kuli akuluakulu anyamata azimayi azibambo ndi amene ali kuno amene amagwira ntchito. Ana kuno samalepa ntchito ayi ndithu. Zimenezi zikutukula bwanji chitukuko cha dera lanu afumu? Kunoko zikutukula dera lathu lino chifukwa chona kuti ngakhale anthu ndi njala imene yavutayi panopa anthu akupezeka kuti kunoko akumapindulana mabanja awo sagona ndi njala kumadya ndetu kuzoti pene popo ife kuno tikupindula chifukwa cha mzungu ameneyo kupanga estate imeneyi mwalima macadamia tikupindula kwambiri kudera lino la Senior Chief Bwana Nyambi. Nthawi zambiri timakamba nkhani ya malo kuti mwina mafumu makhala mukaniza malo tikabwera kuti tizapemphe tifuna tilime kwapa komati iyayi zimenezo iyayi. Dera lanu ino ndilo masuka bwanji kwa anthu mwina amene akutimva kuti kuno kuchitika zimene zinawonso mwina akhoza kufuna atabwera kuti azayambise famu yayikulu ngati imeneyi? Dera linolo ndilokhozeka kulandira anthu amene akufuna ma estate ngati afa panopo kuli ma estate amene asekedwa amene sakulimidwa angokhala kufunika kuti apezeka anthu kuti azalima kuti anthu akuno azipindulaso kuti azipeza ntchito achinyamata komanso azibambo. Ndife kuno ndithu tili wosangalala kuti apezeka anthu angapo ndithu ma estate amene angokhala agwiritse ntchito. Kunoko malo sitikaniza malo anapereka kala amene apereka zimangovuta kuti anthu amene samamvesesa kumati tifuna tilande malo athuwa koma chonsecho akuzoti malowa ndi estate yoti inapangidwa kuyambira kale zimene zimangochitika chifukwa cha anthu osazindikira bwino komanso kusamvesesa bwino kuti azungu ndi osavuta kukambirana nawo zimatheka ndithu kumati pasa kumalima momwemu kumapezamo chakudya nafenso kumapindulamo zimangovuta anthu kusamvesesana. Sitimavota anyamata kuno amakonda kupita ku Joburg kusokoneza maulendo awafu. Achinyamata kuno amakonda kupita ku Joburg zoonadi. Amapezeka kuti ena akupita komanso kuli ena amene akusala ndi amene amagwira ntchito zimene zizi kuti zitheka kuti estate zichitika chifukwa cha anyamata ena amene alipo ambiri zoona amati ayenda amaikuchepa mathamengo South Africa komano zikanakhala bwino anyamata amagwira ntchito konkuno ma estate wa ndi kumatukula Malawi wino. Kukamba nkhani ya doti timazoti mwina maderawa amakhala ndi nthaka zosiyanasiyana. Dera lanu linolo la Senior Chief Bwana Nyambi nthaka yake imalula zolima zake zotani? Pano tili pano tumvoti makadamia akutheka ni mitengo koma mwina mbewu zina zimene zingachita bwino ni mbewu zanji? Kunoko dothera kunoko limalola komanso kulima foja ngakhale chimanga komanso ntedza soya zimalola ndithu dothera kunoko zimenezo. Tathokoza kwambiri mfumu. Amene ndithu ndi Senior Chief Bwana Nyambi. Nkhani yayikulu ndionena kuti dera lawo lino akuti mbewu ina iliyonse imalola fodya akambapo angakhalenso eni wake amalo ano ananena kuti kumayambiriroko akuti ankalima fodya ndipo kenako anasintha kuchoka ku fodya kuja ndikuyamba sopano kulima makadamia makamaka adaona kuti kodi makadamia awo ali ndi phindu lake ndilochuluka bwanji limene likhoza kutuluka mu mbewu imene ya mtedza wa makadamia. Makadamia ndi mbewu imene imazalidwa ndithu mtengo ndikumakula kwa amene mwina mudafika konsewu wa Blantyre pamene mukuchokera kulimbi pali pakati penapa amati pamapanga pamene ponso pali mitengo yambiri ya makadamia ndi imene ndithu imaonekera ndipo pano atitenga kupita kumalo kwinanso kuti tikaone kumene ulimi umenewu ukuchitikira.
pompano ndithu a president athu akhala akufika chifukwa ndikamva chakumanja kwangaku ndithu galimoto zimene wakwera mtsogoleri wa dziko lino zikumveka, ndipo akafika pano a president afika pamalo pena pamene atawafotokozere zimene zimachitika pano, ndipo akawafotokozera ndiye kuti no pakhala ulendo oyendera famu ino kuzungulira kuti zonse zimene takamba zija president akazionere okha mmene zinthu zikuchitikira. Ndifotokoza kuti pafikanso akuluakulu osiyanasiyana amene abwera kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino. Ndaonapo ndithu Chief Executive Officer Kumangochi Municipal Council Ernest Kadzokoya amene afika alipo mpano, anduna olemekezeka azaulimi asamkawale ndi aja mwaona aja. Pafika mafumu osiyanasiyana komanso kwabwera anthu ena akufuna kwabwino kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino kudzaona zabwino zimene zikuchitika kuno. Ndimanena kuti tili pa katikati pa Mangochi ndi Machinga, chifukwa chonena kuti pamene tili pano mukangosuntha pang'ono town imene yawandikira kwambiri ndi pa Nserema. Ndiye mukachoka pa Nserema kutsesereka uyo ufika Ntaja Nsanama ndi kumatsesereka mpaka na kumapita kukatulukira kuliwonde. Msewu umenewu wa Bakiri Muluzi ndi mmene udayendera, koma ife side imene tachokera side yochoka ku Mangochi ndi kumabwera kuno 70 km plus kuzafika kumene tili kuno. A president galimoto zawo ndi zimene zikufikazo ngati mwangu tipeza kumene pano pa MPC tikulutsa mawu kuchokera kuno ku Mangochi kumene ndithu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika kudzayendera famu imene akuitchula kuti Agrivest Chakal Estate. Famu imeneyi chakuntunda kumene kubwera magalimoto kuja mukuona kuli phiri, akuti phiri limene lija dzina lake ndi Chakal. Nafunsa kuti Chakal ili bwanji chifukwa ine Chakal ndimadziwa kuti ali kumulanje, ndanena kuti iya kuno kwa phiri lija ndi Chakal, ndipo famu imeneyi inatenga dzina la phiri limene lija ndikukhala Chakal. Madziwa inu timamva kuti akuti Zomba amachita kuti Texas, akuti ku America kuliso Texas. Tili ndi dziko Zambia, mukapita ku Ndilande kuliso Zambia. Choncho maina akamangokhala ongopasana amene zinthu zikukhalira. Chapampano tikhala mwina tikuwandikira kumene mtsogoleri wa dziko lino akufika, ndipo tione zonse mene zikhalire kuti kodi zikhala zotani. Ndiye mukhale nafe limodzi kuti tikhale tikuona zimene zikuchitika kuno kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Galimoto imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino yafika, ndipo chapampano akhala akutsika. Ndaonanso DC aboma la Mangochi Smart Gwedemula aliso pompano monga ndinafotokozera muja kuti nayeso bwana mkubwa wa tauni ya Mangochi Ernest Kadzokoya alipo mpano, mafumu alipo mpano, komanso nduna zaboma aphungu ku nyumba ya malamulo aliso konkuno kudza chingamira mtsogoleri wa dziko lino pamene wafika pano kuti aone zonse mmene zikukhalira. Kodi kufamu kumachitika zotani? Kufamu ndi kumunda, ndipo mayembekezera kuti kukuyeneka kuchitika zolimalima. Ambiri ino ndi ine timadziwa kuti zolima zathu mwina ndi chimanga, mtedza, nandolo, soya ndi mbewu zina zosiyanasiyana, koma kuno ulimi waukulu umene kuchitika ndi wa mtedza wa macadamia. Ndikaona mbali yauko ndithu chitseko cha galimoto imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino atsegula kuti pompano akhala akutsika, komanso ndifotokoze kuti mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera tili nawonso pompano, nawonso kutuluka mgalimoto mwawo kufika kuno kumalo a Agrivest Chakal Estate kumene ndithu president akhale akuyendera famu imeneyi. Ndili ndi zanga apa Owen Mavula. Owen, pajama wako maso wako ndoku timasiyana maonedwe. Anthu ena kuti zona president ukayendera kumunda ulendo umene ndiofunika bwanji? Ndi ntchito yofunikira kwambiri chifukwa nthawi zina kungomva nkhani zimakhala zovutirapo. Timakamba pali chichewa china amati mlandu wa munda ndithu umamvedwera pamunda pomwepo, ndiye mtsogoleri wa dziko lino
wabwera kuzayendera ntchito imene ndi ntchito yokhudza za ulimi. Tinayenderanso nthawi ina ifeyo mtsogoleri wa dziko lino asanafike ndi famu yayikulu imene ikuchita ulimi wa macadamia, mtedza wa macadamia. Komanso taona kuti ndi famu imene ikuwetanso ziweto. Ndi ntchito imene boma limayika patsogolo ntchito za ulimi. Timakamba kuti ntchito za ulimi, ntchito zokopa alendo komanso ntchito za migodi pa Chingerezi akuti ATM strategy, agriculture, tourism and mining. Ndi ntchito zimene boma liwikapo chidwi kwambiri. Ndiye nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino afika pamalo ano kuti iyi ndi ntchito yokhudza ulimi, tikaone nkhani za mega farms kuti zikuyenda bwanji. Ndiye nkhani yake kuitambasula kwake tikumayitambasula motero. Ndathokoza kwambiri Owen kupereka moni kwa anthu amene afula panzere apo kuti kena kwakhala akuyenda ndithu kudzafika pamalo pano pamene akhale akuwafotokozera zina ndi zina zokhuza malo ano. Ndikuona ndithu kuti ndi bolodi imene pajambulidwa map malo ano, komanso pali zolembalemba zina ndi zina zosiyanasiyana. Ndikukhulupirira kuti zimenezo ndi zimene akhale akuwafotokozera kuti kwenikweni ndi zichani. Ndiye tikhalibe limodzi kuti tione zimene zikuchitika pano. Let me welcome you again to Chakal Estate. Welcome to Chakal Estate, a farm that belongs to Agrivis Limited, for which I am the co-CEO with my brother Chris. The farm takes its name from that hill over there. That's the Chitakale Hill. I know there's Chakal in Molankhula. Yes, folklore says that it started here, and then some people moved and then named another hill the same name. Okay. So a little bit of background. My late father, the farm was established in 76. My late father bought it in 1980. As children, we were lucky enough to be brought up very much on this farm. Right. And this is the farm that we are happy to say paid for our education, all our education, including higher education abroad. We studied agriculture, my brother and I, and then when we came back from university, we said, let's focus our energies on agriculture, and that's what we did. The farm originally was a tobacco farm. There was a big tobacco growing community here. Tobacco at the time, as you will remember, in the 70s, 80s and 90s was a very key crop. Unfortunately, with time, that began to decline. So with my brother and myself thinking forward, says, what are we going to do in order to phase out of tobacco? We thought, okay, what other crops are available? We knew that in the south, in Cholo, Molanji, they were growing macadamia nuts. And then thankfully we understood that we could do the same. And we started transferring some technology here. And slowly, slowly, my late father, we were pestering him a bit. We said, Dad, give us some land. He goes, okay, boys, you can have 10 hectares, and we started establishing macadamia slowly, slowly on the farm, until now when it's completely covered. We've only got 40 hectares to go to cover the farm. The farm that is here is on the map here, you can see. You'll see the boundary in green. The total farm is 500 hectares, of which 280 hectares are arable. So we've converted the tobacco fields to macadamia fields. We've made significant investments in the past. We've built a major dam. We've renovated some of the smaller dams. And that allows us to put drip irrigation across the farm. So there's 280 hectares of drip irrigation on this farm. The planted area, like I said, we've got 50 hectares to go. So we're at 230 planted. This season, you'll see the nursery. We hope to close that planted area. This is one of two farms. There's another farm that along the way we said, okay, what about some expansion? So we bought a farm in Katuli. There's some beautiful farms in Katuli, although many of them are no longer functioning because of the tobacco. Right. But we bought a farm, it's a bit higher up in altitude. So here we're at 950 meters, which is the beginning of suitability for macadamia. Over there we're at 1,100 meters, which is a little cooler. So that farm is always 2 or 3 degrees cooler than this one. And the rainfall here is about 950 mils a year again. And then on that farm it's about 1,200 mils, so it's a bit wetter.
but again, very suitable for macadamia. So we've started planting out that farm. It's at 170 hectares as well. Within 6 years, we hope to be harvesting the whole area on this farm, 280 hectares and 350 hectares on that farm. We are hoping to harvest 1,000 tons of nut in shell on this farm and 1,000 tons of nut in shell on the other farm. This is irrigated. In the future, we hope to irrigate that farm too. What irrigation does, it allows you to take your yield. So, for example, this farm was getting close to 2 tons under good management per hectare, nut in shell. But with drip irrigation, we go all the way to 4. What really ramps up the ability. The value, ultimately, within 6 to 8 years, this farm with 2,000, 1,000 from this farm and 1,000 from the other farm, should be generating $6 million of exports. And that's what we are hoping to achieve. That's before processing. But as you know, Your Excellency, I'm the chairman of the Macadamia Association. I was appointed or elected in December, and my hope is that we'll be adding value to macadamia in Malawi. Absolutely. So for this farm and other farms, that 6 million will be increased because we do some cracking. So the Macadamia Association initiatives are in full flow. And last time we met, you might remember at Trophy Estate and again in Lilongwe at the Agricultural Conference. I did mention that there were some developments on the way. And I'm pleased to say that we have now developed a manual for farmers entering the industry. So we are keen to see more entrance to the industry. We've developed a suitability map so that we can tell farmers which parts of Malawi are suitable for macadamia nuts. We've networked some nurseries within the current industry so that asking them, can you please continue to produce over and above your requirements to make those seedlings available to new entrants. So those are the association initiatives. Of course, they are aligned very closely with my own. So my passion for macadamia and farming is transferred across to the association. So you actually, on a closer look, you'll see the dam here, the major dam. We are standing here. You've just come down this 3-kilometer path from Kamiri village. That's us, Your Excellency. All right. Give me that manual. I might apply. Oh, definitely. Your Excellency. I'm with you with that. Lovely, lovely. If you have a moment, our farm manager would like to first meet you. Zikomo kwambiri bwana kubwera kwanu takulandirani. Niponso titokose zinchito zimene mmatipasa. Bwana watu nditu akutokonsa akupasani ngosa 12 kuti muzikaweta. Ziko. Sibona munavulala mnatani. Nagwa panjinga ndi kupita kumunda. Nditu bwana wangu. We were preparing for you, Your Excellency. And in our rush, he had a small accident. Ziko. Ndikala bwino. Ziko bwana. Your Excellency, if you can have a look. Tamvetsedwa kuti kuno anthu akuno chifukwa chomukonda President Dr. Lazarus Chakwera akonza mphatso ya nkhosa zokwana 12 zimene apereke, ndipo pano ayina ndithu kufika pamene pali nkhosa zimenezi kuti angoona makamaka kuti pamalo pano ulimi umene uchitika ndi otani. Ndi ulendo tithu chifukwa anthu ambiri tikamaona nkhani ngati ya ziweto imene tikuonekera apamu zimakhala zinthu zoti ukamaganiza kuti koma ine ndiyambe kuweta ziwiri kena kuziswe mwina imodzi komanso pachaka kaziswa ziwiri zitatu kuti zizakhala zambiri pakadusa nthawi yatali bwanji. Koma ndithu kunyalanyaza kapena kuti kuyamba kuganiza kawiri katatu ndi chinthu chimene chimabaso nthawi kwambiri pa munthu ukamakhala kuti kuganiza motero. Pachizungu amati procrastination is a thief of time nthawi zambiri. Ndiye atitimbikitsa kunena kuti yayi tikamaona zinthu zimenezi tizikhala ndithu ndi mwayi kuti tizichita nawo. Pano President akupitiriza ndithu kuwafotokozerabe zosiyanasiyana zochitika pamalo pano. Tikupitiriza ndithu kuulutsa kwathu ndipo pamene
tili pano ndi pafamu penipeni pamene tafika ndipo pakuchitika kaye zoyankhulana akamaliza kuyankhulana ndi kuti tsopano anyamuka pano kufika kuti akafike kumalo kumene kuchitika ulimiko akayendere akaone mmene makambirana mucha kuti miteza ya makademiya mitengo ndi zinthu zina. So you're encouraged to put beehives in order that they pollinate and raise the yield of your macadamia nuts. Wow. Yes. Wow. Yeah. Thank you, Mr. Because I also know you are a good farmer. If you came, the township, Okay. just to your left, there's that mountain. Uh-huh. That's where my farm is. All right. But I wish somebody showed you the mountain. There was this landslide. You Oh. walk here to during that. During the Friday? Yes. Okay. But thank God it didn't kill people. Oh. But the whole mountain, hey, I think, are you going back this way? I'll watch out for it. On the right hand side. Yeah, it's on the right hand side. You'll Okay. see, terrible. People could have died. Yeah. But you know what? Cutting down trees. Yeah. The whole mountain has become naked. So that is also another So you problem. can tell, if you look, Deforestation these mountains is this side, really huge it's problem. African parks. They're actually looking after the mountain. But this side, it's a cheap So where the African parks are, it's okay. It's helping. Yeah. Okay. Nobody's going to cut trees, but policing like in nobody's business. But this side, because people are free, Yeah. they've cut down trees. The whole mountain is going. Oh my goodness. One day we'll wake up the Sochi, what happened in Sochi. God forbidding. Japan. Thank you, Honorable. olemekezeka MP dera lino mai Lilian Patelo amafotokozera a president kuti kudachitika ngozi nthawi ya Cyclone Freddy limodzi mwa mapiri amene ali munsewu umene kuti kamabwera kuno apo amati pa masuku paliso primary school phiri linadirizika ndipo aonena kuti mwayendo onena kuti mwina anthu akumeneko phirilo amaliona onena kuti zimenezo zikhoza kuchitika nthawi ina iliyonse ndipo amakhala anthu okonzeka ndikukumbukira tidapitako akuti zimenezo zinachitika ndithu chamma 3 koloko mmamawa koma mamwayi kuti anthu chifukwa adakonzeka ambiri anali ndithu atasuntha kupita kumalo kotetezeka konena kuti ngozi imene inachitikayo palibe munthu ina aliyense amene inamugunda komano anthu anangopezeka kuti asowa malo okhala pano pakuchitika ndithu mwambo wojambulisa chithunzi ndikuona ndithu pamenepo president wa dziko lino ali pamenepopo maso anduna zaulimi alipompo ndaonanso a MP aja Lilian Patelo ali pomwepo a first lady nawonso ali pomwepo pamodzinso ndi mkulu wa kampani ino amene akuyendetsa ndithu zonse kuti zinthu ziziyenda bwino pa malo pano ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa apa president mu nkhanija ya ATM strategy akunena kuti amalawi tikuyeneka tilimbikitse kwambiri ngodya zimenezi eyo ndi agriculture, T ndi tourism komanso M ndi nkhani za migodi kunena kuti anthu tikuyeneka kukhala anthu olimbikira kuti dziko lathu lipite pa tsogolo ndipo kubwera kwa lero ndi chimodzinso mwa chitsimikizo chonena kuti amalawi mdziko muno chilichonse tili nacho titakhala kuti tikukhala anthu olimbika komanso anthu ochilimika pa chilichonse chimene tikuchita amalawi dzikoli tikhoza kukhala anthu odzidalira mwatokha. Adakambanso a president loweruka chakumadzulo adakonzera chakudya cha madzulo anthu ochita business zosiyanasiyana kuno Kumangochi ananena kuti nthawi yakwana yonena kuti pano tikhale anthu olimbika kwambiri kupanga katundu tokha mdziko muno osati kukhala anthu odalira kutumiza kunja kwa dziko lino. Tamva mene amafotokoza ndithu mwini wake wa famu ino kunena kuti pano ndalama ndithu za nkhaninkhani almost $6 million zimene zimagwira ntchito zopitisa ndalamazo ndinena kuti pakatundu amene amapanga kutumiza kunja kwa dziko lino makamaka kumeneko ndi kumene akuyang'ana kuchokera ku ulimi okha ongolima mtedza wa macadamia komanso nanena tsiku lina unena kuti mwina zimene anthu tikamaona ndikumaona ngati ndi zinthu zovuta sizingatheke koma chofunikira kwambiri nchonena kuti anthu awiri atatu mukabwera pamodzi mkugundana mitu tipangiza kuti zakuti ndi zinthu zotheka chifukwa pena pachiyawo pali mawu amati kalionera wasegwe ndiye kuti chilichonse basi wekhatu ukangoti kwa chamamawa yang'ana mbatata kudya wekha zoganizira zoti mwina
kuseri kwanga kuli nyumba anthu ena sakudya chakudya chimene chalibe khali limenelo ndiloyipa ndiye mukatengana anthu awiri atatu nkukhala pamodzi kugunda na mitu nkuyamba kupanga zinthu ngati zimenezi ndi zinthu ndithu zotheka kwa muwiri muli mphamvu Owen kubwera anthu pawiri iwe ndine pano tiye tiyambe kukambirana zopoti tipange megafamu ndi zinthu zotheka koma wekha nzovutirapo wekha ndizovutirapo nthawi zambiri kuti zinthu zilibe patsogolo zimafunika kuchita mogwirizana mgwirizano ndofunika kwambiri mukamachita zinthu tili malo ano chifukwa tikukambirana nkhani zokhudza momwe ntchito yakuno ikugwirikira ntchito imene boma likulimbikitsa ntchito yokhudza ulimi mamega farm ulimi wamthirira ulimi omwe ukudzichitika pa mlingo ochuluka kwambiri timamva mmodzi mwa akuluakulu amene akuyendetsa malo ano akukamba kunena kuti malo ano ndi akulu pafupi kupyola 250 hectares akuchitapo ulimi wa mtedza wa macadamia komanso kuweta ziweto zimene zikubweretsa ndalama zambiri akagulitsa kunja komanso kanyama kamene ka forex timakonda kukakamba kwambiri timakonda kukakamba chifukwa ndi ndalama yofunikira imene imafikanso mdziko muno nkuthandizapo pa chitukuko ntchitonso yopereka ntchito kwa anthu amene akugwira pamalo ano ndi mawu enanso amene sikuti tingalephere kunena chifukwa ndi malo akulu ndipo ntchito ya ulimi ambiri tikudziwa kuti imatengera kuti kuponyezana wina achitepo ndi akuperekanso mwayi wa ntchito kwa anthu amene akugwira akupezeka pamalo ano ndimene tinganenera pano ulendo tikuyamba tsopano opita kumene kumunda tsopano kufamu kumene kuli mtedza wa macadamia ndikanena kuti ndi ulendo utalika bwanji kuchoka pano ndinama koma kungoyang'ana kansewu kamene tikulowelako ndikuona ndithu kuti kaphazi kalipo tidakayenda koma Owen china chimene chinatisangalatsa kwambiri nchonena kuti mwini wake uja adanena kuti anabadwa mapasa ndipo iyeyo ndi m'bale wachewo onse adaphunzira za ulimi ndipo zimene akuchita ndi zomwe adaphunzira kuchokera kwa abambo awo amene ankalima fodya pano anafotokoza choncho kunena kuti kuchokera mu chaka cha 1976 ngati sindikulakwitsa kuti nthawi imene mwina abambo awo adawasira malo amenewa akhala akulimbikira pa ubale wawo kuti ulimi umene mbuyo mumachitika kudzera kwa abambo akupitirire ndi ntchito imene iwowa akuidziwa ndi ntchito imene iwowa akupitiriza mpaka na mutsiku la lero ndi zofunikira kwambiri unakambapo kunena kuti ntchito ya ulimi ndi ntchito imene imakhala ngati yongoponyezana kugwirizana nkofunika kwambiri ndiye malo ano tayendapo ifeyo titangofika kumene akuoneka kuti ndi malo akulu kwambiri kuli malo amene kuli mtedza umene wa macadamia magede ayena amatero ndichoncho chichewa chake komanso kuli ziweto za nkhosa zimene malo ano akusunga ndi ulimi wa kufotokoza kwake anafotokoza wena umene kuja kunena kuti chinawakomera kwakonzera president kamphaso akakonzera ndithu nkhosa 12 zimene awapatsa kuchokera kuno kuti chichewa chake chamati mberere tinakambapo kuti tinakayang'ana mberere nkhosa 12 akambapo kuti a president mukamapita mutengeko nkhosa zimenezi koma ife amene tinayendera ziweto zimenezi mwina kuchotsapo nkhosa zimenezi 12 ndizochepa chabe chifukwa ulimi umene uli kuno ndi waukulu chimene tikufuna kukamba nchani chimene tikufuna kukamba ndi chakuti kunoku ntchito imene ikuchitika ndi ntchito yayikulu kwambiri ndi estate yayikulu imene ikuonetsa kuti ikuthandiza kwambiri pa nkhani za ulimi nkhani zimene boma likulimbikitsa kwambiri Owen ndikudule kaye tafika kuno ndi mukachipinda kena kamene ndithu ndikuona kukuchitika zinthu zosiyanasiyana apresident sanafike ife tipezerepo mwawi mwina tingomvako kuti kuno kumachitika koma nkhope zake zikuoneka zokwiya kwambiri ino apresident abwera mukwiya chonchi madzuka manji wa ndadzuka ine madzuka bwanji bwana sina chama kuti ndani Yohane Lazarus bwana Lazarus kuno kumachitika chani kunoko ndi ku kampani kumene timagwirako ntchito kati shedi inoyo timasweramo macadamia ndithu bwana wanga kuti kuja simagawa chisawa wene sitimagawa chisawa kwanzodula kwambiri ndithu okay zimamveka bwanji kuti magwira ntchito ku factory kuno yopanga mtedza opambana umene kunoko zimamveka bwino chifukwa choti amatisamala bwino china chilichonse ngati chisamaliro upangiri wawo
ndi wamphamvu ndithu. Ifeyo ngati anthu timasangalala kwambiri ngati kampani. Tathokoza kwambiri. Asisi mwakuya muniva? Muniva? Tanipindukana muyankhule ku ndama Malawi. Dzina lanu chanda? Maigwaiso. Mutakuchosa kai pang'ono muvalabe. Mavalacho mutakuchosa kai. Tembenukani ndithu, tembenukani muyang'ane ndithu. Anti Magi mmagwira kuno kupanga mtezo umene kwa makademia. Simazimva kuderereka kuti mwina imakhala ngati ntchito yoti adzigwira amuna. Ayi. Ine ndikamagwira ntchito imeneyi mandikwanira sina ngati malandira ndalama zochulukirako. Munayamba kugwira ntchito imeneyi liti? 2014. Kuchokera 2014 uzafika lero mwina ulendo wanu wakhala uli otani? Zikuvuta kuyankhula. Ndithu nthawi zina munthu ukakhala ndi chimwemwe kwambiri kuyankhula zimakhala zinthu zovuta. Ndithu ndi amayi amene ali muno amene akuti amagwira ntchito yokuswa mtedza umenewu. Koma anthu ake nkhope zikuoneka zokwiya kwambiri. Sindikudziwa kuti kapena mwina kuswa mtedza wa makademiya ndi ntchito yolemetsa kwambiri. Aiso ndosalemesa kwambiri. Sibona kukuya kumwe kuyancha. Hayi kuba ungoti sinanga tifoda ndalendo singamangosukuza ayi. Timene okha discipline munga banchito yathu. Inu mtsana ndama kuti ndani? Aida Mulimbi. Aida Mulimbi. Yeah. Inu mnamba liti? Ine namba 2012. Mukunditsimikizira kuti ndi ntchito imene mukamagwira matheka kusamalira mabanja anu nonse bwino kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Ndimasamalira pakhomo pathu komanso anathu komanso ngakhale makwathu alina ndina amakhala timasamalira ndithu. President panjapa ndithu ndikuona kalemero zawo zikufika ndipo ndikumvetsedwa kuti mnomo afika ndithu kuti adzaone ndipo anthu aja amene afotokozera anena kuti amenemu ntchito imene imagwiridwa ndi yokuswa mtedza umenewu ndipo mmene ndaonera muja sikuti mtedza umenewu amaswa kugwiritsa ntchito manja koma amagwiritsa ntchito makina. Ndiye akafika a president ndikukhulupirira kuti mwina mkatimo mukhozanso kukhala chionetsero cha zimene zimachitikazo kuti tione. Ndikuona apa president ndithu kuti kuchoka kuja kumene tinali kudzafika kuno akhala akuyenda ndithu. Your Excellency. Welcome His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera and Her Excellency Madam Monica Chakwera. We are welcome, most welcome to enter in this de-husking factory. Thank you. Umenewo ndi ndithu kuwalandira a president a dziko lino ndipo pano tikhala tikulowa kumene tafika kuno kukuoneka ngati kuti ayo chifukwa zimene tikuona kuno ndikuona ndithu apo kuti pali china chake chimene chimaoneka kuti chamuchigayo chicha. Ndikukhulupirira kuti ndi kumene kumakhala kukuchitika ntchito yokuswa mtedza umenewu ndipo apo Makademia kutoka kumunda kufika munomo ndiye timanyamula uchitirerayo kugwetsera apa then timayika umu muhopa tikayika makademia aja timabwera apa mwachangu pasikero kuona kuti talowesamo matanzi ochuluka bwanji. Ndiye tikatha pamenepo timatsegula machine. De-husking machine athu ndi iyi imeneyi ndi de-husking machine. Ndiye makademia kuchoka umu kupita mu de-husking machine amayenda kuchokera pa conveyor ucho kukwera pamwamba amazatira umu ndiye amayenda apa makoko amagwera pansi apa amayenda ndi conveyor amene kupitisa kunja. Kuchoka pamenepo timabwera apa pamene pali tumbler iyi, pamene pali tumbler imeneyi imachita grade imeneyi makademia ang'ono amene ali below 18 mm. Ndiye makademia onse amene ali below 18 mm timagwesera ma basket amenewa.
ndiye macadamia ena wose amene ali above 18 mm onse amabwera pa conveyor iyi. Kuchoka pamenepo timapita pa grading conveyor, akutsitsa pa grading conveyor, ndiye tipita pa grading conveyor tikafotokoze zimene timapanga. Apo a president awafotokozera zimene zimachitika muno mmene ndalowa, mmene ndimati mokhala ngati muchigayo muja ndi kumene ndithu kumafikira maakademiya aja, ndipo a president akafika apa akhala akuwafotokozeranso mmene zinthu zikuyendera. Iyi ndi conveyor yathu yoyambirira imene timasankhira macadamia. Azimayi amene ali mbali yakunowa amasankha macadamia amene alephereka kuphwanyika ndi machini, ndiye timagwetsera umo amene timabwezeranso ku machini. Azimayi ali side nayo amene ndi amene amachotsa macadamia amene ali wonongeka, osweka, amene ali woboka ndi kumasiya ngati ma damage. Ndiye timabweranso pa step apa dish imene timayika madzi. Tikayika madzi macadamia onse amene asankhidwa amabwera m'madzi mmenemu. Ndiye macadamia amene oil content yake ili above 75% amamira amatengedwa ndi conveyor. Onse amene ali below 75% amaenda ni madzi ndi kugwera umu amene timati ma floaters. Ndiye tikachoka pamenepa timabwera apa kufa kuja tinayeza in husk. Ndiye timabweranso pa scale iyi, akamabwera amabwera pa scale imene timayeza 10 kg in shell. Ndiye timagwetsera pamenepa kupitisa ku drying bin. Choncho tipite ku drying bin. Amakamba zonena kuti mdziko muno farm mechanization kuti tizichita ulimi onena kuti tikhoza kumagwiritsa ntchito njira zamakono za technology. Tikuyenda kutsetsereka ndithu mastepe kupitanso ku malo kwina kumene a president akhalenso akuwaonetsa. Mwina usalephera kumaona kachithunzi kukhala ngati kakudumphadumpha, ndithu poti ulendo wake tikuyenda ozungulira pa famu. Ndiye pano tikuyendanso kuthamanga kulowa ku malo kwina. Mmene ndafika muno ndi mu holo. Ndikuona pali mastepe opita ku malo kwina. Sikukudziwika kuti kwenikweni kuti kumachitika chotani, koma amene akufotokoza aja atiuza ndithu kuti kodi kuno chimene chimachitika ndi chani. Tafika malo ano amene timaumisira macadamia. Iyi ndi drying bin yathu imene timaumisira macadamia. Akachoka kumene tidali kuja kufika kuno timakhala 5 to 6 days. Pamenepo amakhala kuti atha kuuma. Tikatero timatsegula kuseri kuli conveyor imene ikupitisanso kumalo okamaliza kusankha. Choncho nyumba ino maumisidwe athu timawatenga kuchokera ku mphepo yochoka kumwamba. Ikalowa muno imaumisa macadamia, mpweya umene ukatha ubatuluka ndi kumabweranso wina. Ndi umene timaumisira tilibe mahita ya kuchoka kumwamba ku ceiling kumalata. From outside, from the world. Yeah. Wow. Fotokoza ndithu kuti muno mmene tinalowa ndi moumitsira mtedza umene wa macadamia kuchokera kuja kumene anayamba kuswa ndikufika pena pamene akumasiyanitsa kuti mwina amene akuoneka ndi onongeka apite mbali ina, amene ali mwina amafuta kwambiri apite mbali ina, koma ndithu yayi zofotokoza zija zikupitirirabe muno. Kodi machitika zotani? Macadamia athu tikatulutsa kuja amabwera ndi conveyor iyo, ndiye amazafika pa grading conveyor apa pamene timasankha amene ali ndi crack kapena ngati tidaponya onongeka wose timasankha zonongeka timayika pa makontena ali pansiwo. Onse abwino amayenda ndi conveyor iyi kufika pa tumbler iyi imene ikunena za magrade a macadamia. Macadamia amene ali 18 to 20 mm macadamia amenewo timati ndi grade 3. Macadamia onse amene amagwera apa 20 to 22 grade 2.
22 above grade 1. Ndiye tikafika pamenepa timatulutsa kuyika matumba olemera ma 50 kilograms. Tikamaliza pamenepo timatenga makademia athu kupitisa ku cold room. Anagwapaja mmataya mmatani Zimenezo timataya ndi zonongeka. Talowaso mu malo mwina Dry them over 6 days. We dry them gently at a low temperature. They go to 3% moisture, good for storage, and you preserve the flavor. But then to keep them for a very long time, you have to put them in the cold room. Okay. And this is now the cold room. And now you can keep them for a year or more in here, a year and a half, as you're waiting to sell and market them. But the temperature has to be, as you can see, it's at 16 degrees. Yeah, so it has to be controlled. Yes, yes. talowa mukachipinda kamene ndikozizira kwambiri akuti 16 degrees Celsius. Kudabwanso kuti kodi kamphepo kamene kakakuchokera kuti. So we are told by consumers that they prefer Malawian macadamia. We haven't been able to establish exactly why or how. Some people say the color is lighter, but the flavor is. Yes. So the flavor is very good, Madam First Lady. Rumu ino ndimene timasungira macadamia tikamaliza zonse uko timazasunga kuno. Ndimene akuonekeramo. Tikatero ndi pamene timatumiza kokagulitsa. Ndiye rumu ino timaisunga ndiyozizira kuti athe kukhala nthawi yayitali asadaonongeke. So this is seed as well? It is indeed. So we've sold our main crop already. It went for cracking and it's been exported. This we've kept back. It's the variety. When you go to the nursery, they'll tell you that we use a certain variety for our seedling. And this is the variety. So we thought we'd demonstrate, we'd just show you what the nutting shell looks like. Okay. Yeah. Excellent. Tikutuluka mukachipinda kuzizira kamene tinalowa kaja ndipo ulendo ukupitirirabe. Kuno ndikumene amasunga mtedza uja akakhala kuti china chilichonse chachitika amasunga mmatumba olemera ma 50 kgs ndipo tamvaso kuti kumeneko akusungaso mtedza wina umene uli mbewu. Unena kuti chifukwa chonena kuti mtedza uja umabwera ndithu ndi mbewu zosiyanasiyana, ndiye mtedza wina amausunga ndi cholinga chonena kuti adzathenso kuudzala kuti udzagwire ntchito tsiku lina. Pano ndi ulendo wothamanga ndithu pamene tikuthamanga kuti tipitenso kumalo kwina kumene kuti kodi kumeneko tikaonako zinthu zotani, ndipo pamene ndikuonera tikwera ndithu tikuseserekabe ndithu kuyenda kupita malo osiyanasiyana apano pa famu. Ndanena kuti ku famu ndi kumunda ndipo zochitika zake zimakhala zakumunda kwambiri. Ndiye tinafika chakumanzere kwangaku kumene taona zinthu zosiyanasiyana zonse zimene timaona zija. Pano tsopano tikukwera galimoto tikhale kuyenda kupitanso kumalo kwina kumene zinthu zina zosiyanasiyana. Kuti zimenezi ndi zinthu olemekezeka nduna asamkawale nduna ya zaulimi anafotokoza kunena kuti pano ngati dziko tiyambe tsopano tikuyang'ana farm mechanization. Kwa nthawi yayitali takhala tikugwiritsa ntchito ulimi wakhasu, ndipo ndi ulimi umene mbiri koma pali zimene akhali kuti tikhoza kukwanisa chifukwa chogwiritsa ntchito khasu. Pano tikamagwiritsa ntchito makina ndiye kuti zinthu zikhala kuti zikuyenda mwachangu. Tangoganizani mmene munyumba mmene ndalowa muja mmene amagwira ntchito yokuswa mtedza umene kwa macadamia. Kodi mtedza umene uja akanakhala kuti amaswa ndi zala angaswe mtedza ungati pa siku, akanakhala kuti mwina amachita kutenga mwala ndi kumaswa
ngati mmene timapangira inu ndine tikapeza mtedza uja kuti ndiye kuti mwina pa tsiku akhuza kuswa mtedza ochuluka bwanji. Koma tikamagwiritsa ntchito makina kapena kuti mashini mmene taonena mucha ndiye kuti zinthu zimakhala zikuyenda mwachangu. Komanso angakhale anthu amene akufuna demand akuwuzana kuti ife tikufuna kunoko mtedza wa macadamia matumba 50. Inu mukhoza kumutchalenja kuti ife matumba amenewo pakutha pa masiku awiri tikukwanitsa ndi kukupatsani ndithu kuti mutha kugwiritsa ntchito zosiyanasiyana. Macadamia awa kwenikweni kuti amagwira ntchito yanji ndi mtedza umene amapangira zinthu zosiyanasiyana. Ena timangodya muchatidyera sawa, manipinta, chalimbana ndi zina zoterozo. Koma magede waso nawo amagwiritsa ntchito kupangira mafuta chimodzimodzi mmene amagwiritsa ntchito mtedza uja. Ndinamvanso kunena kuti pali anthu ena amatheka kuti mwina madwala matenda osiyanasiyana, amathekanso kumawauza mwapaderadera kuti zidya mtedza umenewu wa macadamia. Chinthu china chosangalatsa kwambiri chapafamu pano nchonena kuti kuno ulimi umene uchitika ndi wantsirira, ndipo adanena kuti yayi kuli malo amene ndi famu amene kuli damu limene limagwira ntchito yotsirira minda imene ili pano. Ndipo pano pamene tafika ndikayang'ana ndithu chauko damu lija taliona mbali nayo ndikuonanso kumene ndithu kuli mbande za mitengo imene ya macadamia. Ndipo pano atifotokozera kuti kodi kwenikweni chimene chimachitika ndi chani. Ningopezerapo mwayi mwina ine ndiloyeko mkatimu tingoona kuti kodi mkatimu zotani. Akutifotokozera mataona kuti ndithu ndikumalo kumene kuli mashini amene amagwira mwina ntchito yopopa madzi amenewa. Ndi ulendo ndithu wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera umene lero ndithu ali ku Agrivest Chakal Estate kuno Kumangochi kumene akugwira ntchito yoyendera munda umenewu, famu yayikulu imene ikugwira ntchito yolima mtedza wa macadamia. Mukudziwa inu boma likulimbikitsa kwambiri ulimi wa minda ikuluikulu, ndipo chino ndi chitsanzo cha nkhani imeneyi ya mamega farm. Apa ndiyo tikuphatikizaso pa Mlambe irrigation scheme imene ili komwe Kumangochi kumene kuja kukulimidwanso chimanga ndithu chambiri mu nkhani zake zomwezi za mamega farm, kuti anthu titha ndithu kuchoka mu ulimi wa khasu umene timadziwa uja, koma pano tizichita ndithu ulimi ooneka kuti chizungu yake wa serious. Osati munthu kungolima kuti basi fere kusere kwathu ulika munda iyayi, koma tizitima ulimi onena kuti tikutenge ngati business, maphindu amene tizipeza pamenepo azikhala ochuluka. Kalimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zikufika ndithu pano pamene tayima. Monga ndinafotokozera kuti tafika pamalo pamene mbali yauko ndikuona kuti kuli damu limene lasunga madzi amene amagwiritsa ntchito potsirira munda uno. Ndipo pano pamene tayima ndikhulupirira cholinga nchonena kuti amfotokozere mtsogoleri wa dziko lino kuti kodi mwina madzi amenewa amachokera kuti mwina akamawapopa pamenepa amayenda bwanji kuti akafike ku mafamu osiyanasiyana kumene amapita. Ndiye akhalanso akutifotokozera kuti kodi kwenikweni zinthu zake zimachitika motani. Pompano mtsogoleri wa dziko lino akhala akutsika, ndipo mkuluso mwini wake wa malo ano aliso chakutsogola konko ndi amene ndikukhulupirira kuti atifotokozera mkati mmene ndikuona zimashini zosiyanasiyana kuti kodi zimashini zimenezi zimagwira ntchito motani. China ndikuchiona chikuoneka ngati mota ya chigayo, chimenechi ndithu chikuoneka ngati mota ya chigayo imene imaonekera muja, siru zoti chimagwira ntchito yanji, koma atifotokozera zimashini zina zimene ndikuona nzoti munthu kumangoona kuti kodi zimenezi ndiye kwenikweni zimagwira ntchito yotani, koma atifotokozera ndithu ene wake amenewa zimenezi tizidziwa bwinobwino. Takulandira Mr. President. Zina anga ndine Yohane Lazaro, ndine electrician Yohane Lazaro. Ndine electrician wa Chakal Agrivest company, komanso ndine operator machine amene ndimathamangisa machine wa kuti ayende bwino ndithudi. Apa ndifuna ndikuoneseni me chimagwirira ntchito chimachine chathuchi. Iyi ndi body imene yalandira
moto kuchokera kunja wa magesi. Moto umene uja tausungunula uzabwera pa computer box yathu imene timayasira mashina amenewa. Mashina amenewa ndi amphamvu kwambiri, amatitengera madzi ochulukirapo pa 1 hour ina iliyonse. Amenewa amatenga 57,000 liters pa 1 hour ina iliyonse kutipitisira kumunda. Ndiye mashina amenewa ndithu akuoneka kuti ndi amphamvu kwambiri, amatitengeranso malo akulu kumundako kuti nthawi imodzi section imodzi ikugwira ntchito the same time. Ndithu iyi ndi mota yathu imene timayatsa, ndimene imatitengera madzi ku damu kutipitisira madzi athu mafiluta kuti achosedwe zisoso. Azisoso amabwerera ku damu kuti tisakapange block mapaipi kumunda. Tikafika apa tili ni outlet yathu imene ikamakatitayira madzi ku damuko. Kenako ndiye madzi aja amayendabe monsemu, then kuti tione kuti madzi aja akupita motani kumunda, tili ndi box imeneyi ndi pamene timaonera kuti madzi aja akuyenda motani. Tikatero ndiye kuti madzi aja kunoko tili ndi ma section awiri, timatha kuyasa imodzi, timatha kuyasa onse awiri nthawi imodzi. Ndiye tikayasa imodzi, kampasi yathu imene ikuoneka apopo imakhala kuti ikukweranso nayonso imodziyo. Tikayasanso zonse ziwiri ndiye kuti makampasi athu aja onse awiri amayenda, amakhala kuti ali pakati. Ndiye madzi amatha kunyamuka bwinobwino kupita kumunda umakathirira kumunda. Kumunda madzi amagwa chimodzimodzi. Pa mtengo wina uliwonse pamene panaboledwa kuti madzi akugwa amagwapo 1 liter per hour. Ndiye kuti tikayipanga set 4 hours, ndiye kuti kumundaso pena paliponse pakugwa 4 liters ya madzi. Mapampo omwe waso timatha kupangira fertigation ngati kusungunula fertilizer kuti azipitanso kumunda limodzi ndi madzi. Pampu inoyo panopa siti upanga zimenezo, koma tili ni pampu ina yayikulu uku kumene tumene tupanga fertigation kuti madzi timasungunulira limodzi ni fertilizer. Matanki awo ndi awo muwaona panjawo, amenewo tumathiramo madzi. Tikathira madzi tili ndi blower yathu timamikisa, tikamikisa pamene timalumikiza pamodzi ndi mashina awo kuti anyamuke ndi madzi azipita kumunda. Mtsogoleri wa dziko lino pamenepo ndithu amafotokozera zimene zimachitika kuno, ndipo pano akuyenda ndithu President Chakwera kuti akaone tsopano ku damu kumene ndimafotokoza kuja mkati muja tinali mmakina mmene amapopa madzi amenewa, koma pano tsopano tili ku damu kumene kumachokera madzi amenewa. Ndipo osalephera kuyenda kwake nkukhala ngati kochita kupapatiza mmene ndinafotokozera kuti tili kumunda. This section of the farm. So this particular section is about 80 hectares, and it'll come out of here. Wow. Yeah. And it never runs dry. We'll pump it if it's a dry season, and we're putting a lot of water because of the heat. This could end empty, but it'll empty just before the rain. So we'll time it so that as it finishes, then God willing, we'll have good rainfall. Yeah. This is the smaller one. We have another one that is across the way, which we won't go to today, unfortunately, because will make your tour too long. But that one is 6 times the size of this. It's a major piece of work. It's 600,000 cubic liters, and it does 2/3 of the farm. Thanks. Thank you. Awa fotokozera President mmene damu limeneli limagwirira ntchito, ndipo ndifotokoze ndithu kunena kuti
ndi zinthu zopasa chidwi kwambiri zimene tikuona kuno, kunena kuti farm mechanization, ulimi wa mtsirira umene ndithu ukuchitika kuno, famu yayikulu imene ndithu akugwira ntchito yodzala mtedza wa macadamia. Maso anga ndikaponya chakutsogolo uko ndikuona ndithu pamenepo tikhoza kunena kuti ndi pa Nazare, chifukwa ndikuona pali mitengo ya mtedza umenewu, komanso palinso mbewu za masamba zina zimene tikuona apa. Ndikuona pali tsabola, pali repu, tanaposi ndi zina zotero. Osalephera nanga siku kumakhala anthu, ndiye kuti akuyenekanso kumadya zimenezi. Kutsogolo kwangaku ndikuona ndithu akuluakulu amene avala ma uniform okongola kwambiri. Ndikukhulupirira kuti amenewa ndi amene amagwira ntchito ndithu yosamalira malo ano mmene tili mkatikati mwa Nazare imeneyi. Mitengo yake kuyigwira yaying'ono ndiyomveka ngati ndiya mingaminga choncho, idakali yaying'ono yoti kudutsamo utakhala kuti sunavale sapato utha kumva ndithu kotitso m'mapazimu. Koma ndithu ndi zinthu zosangalatsa kwambiri. Pena Malawi mene timayankhula mumazinyoza tokha, ukhoza kumazifunsa kuti kodi zimenezi zikuchitikadi ku Malawi konkuno. Ndi zinthu zosangalatsa kwambiri. Pano a president afika ndipo kuli munthu amene awafotokoze. Grafting. Kufesa kwa macadamia timatenga mtedza wa macadamia wa mtundu wa 695 oro 660 timasankha woma bwino ndi kuunyika kwa siku limodzi 24 hours. Ndiye kuti tikaunyika 24 hours timabweresa pa germination pit iyoyi imene kuti uzikhala pofunda kuti umere mwachangu. Ndiye kuti ukathetheka pamene paja kwa 7 days utakhala pamene paja timaupitisa sono pa mother bed omwe akuonekapo tayika mchenga pamwamba pache kuti apitirize kuphulikabe bwino. Timapitirizanso kufundisa plastic mukumuona ucha. Moti pa mwezi aliyonse timafesa mtedza okwana 4000 pa bedi amene ucha pa mwezi aliyonse. Ndendo pamene pajapo akakhala kuti wakwanisa masiku 90 timazula kukaokera pa poti monga momwe mukuonera dasira apa amene tinaokera pa poti paja wakhala 90 days ndiyo tapata amene tayika pa poti. Oti pa poti pamenepa timudikiranso kwa 90 days wina kuti akhale kuti wakhwima afike pa size wa pencil size. Ndipo akafika pa pencil size pamene timamutenga sono kupita naye pa grafting table. Mukuona kuja president kumene ndi kuti ndi ma table amene pali mtengo umene ukubereka wa macadamia waukulu ukubereka kale. Ndipo timatenga mtengo umene umwe tinafesa uku wa pencil size bwino ndi pencil size wa kumene kuja pa table ndi kukaphatikiza limodzi kuchita grafting. Ndiye grafting ameneyo timacheka bala la mbali imodzi mtengo wathu omwe wamera uku, komanso bala la mbali imodzi mtengo wathu amene ali kumene ucho ndi kuphatikiza. Ndipo timakhanditape amene timamanga ngati bandage, timati grafting amene approach grafting. What is the result? What do you want to achieve? Okay, apa chomwe timafuna chiona kuti tipungule masiku kuti mtengo ukabereke msanga pamunda. Chifukwa tikangozala chonchi ukhala ngati wamphongo uzingokula. Ndi tifuna kuti ukabereke mwachangu. Ndiye kuti kumene kucha tikafika kuja timakadikira kwa 45 days. 45 days timakadula topo wake wa mtengo amene tafesa kuno kuchosa amene. Ndiye pakadisanso 45 days wina timakalikanisa ndi wankuluja kuti akhale uyo amene ali papoti yu ndi wobereka wa pamwamba. Moti amaoneka momwe mukumuonera. Amaoneka monga mukuonera pamenepo bala wathu tinapanga pamenepa. So apapa uyu ndo opanga kale. Amene ndi okwatisa kale oti akupita pamunda. Akazi ndiawo. Ayawo ndi amuna. Awo ndi amuna. Akazi ndachali pa table. Ali pa table. Pansi paja pali mtengo pansi. Madziwa bwa. Chifukwa choti ali pa table kale tinazala kale ndi wankulu amene uja. Uyu tangofesa kumene. Akazi chifukwa yotu wakula. Ndiye kuti amene yoyo pa mwezi uliwonse president timapanga grafting mbewu amene ukwana 3500 pa mwezi uliwonse. So ndiye kuti anthu ena amene ali macadamia farms amapeza. They can come here as soon as we'll be finished planting it in the next 6 months, and then we'll be open for sales. Okay. And as an association, I've reached out to other farms who are also planting in order to encourage them also when they've got spare seedling, so whether in the south or the center or the north,
they can too become sales centers. Of course, they would like very much to be selling to farmers so that they can buy seeds. So you have specific weather patterns that they will grow nicely. I know Yes. it's cold and what have you. Where you Yes, are. yes. So an easy way to remember it, if an altitude, where you are, your farm is at 1,000 meters, you're already on a good altitude, so it doesn't get too hot. So below 1,000 meters, lakeshore doesn't work, but 1,000 meters, 1,100, 1,200 meters, and then if you have a rainfall of 1,000 or 1,200 or 1,300 millimeters, those two things are very suitable for macadamia production. Yes, and then you don't want it to go over, say, 38 degrees, and you don't want it to go freezing. But in Malawi, we're lucky, we don't freeze, and a lot of our land that is at 1,000 plus meters doesn't exceed 38 degrees, or rarely does. So there's many areas in Malawi that will be suitable for macadamia production. And just to add, sorry, Your Excellency, in terms of what you end up with, the rootstock is a variety that is very resilient as a root against disease and drought. And then the top, what he has mentioned, the female, is these clones have come all the way from Hawaii and Australia and South Africa, so they genetically belong to one parent. So if you see a number 788, there was a mother tree in Hawaii that was chosen for the yield and for the size of the nuts, and that is now sitting here as a clone. So you're doing cloning too? Exactly, these are clones. These folks are doing everything. All right. Wow. Thank So president akuyenda ndithu pakatikati pa mbande zimene za macadamia. Chimene chandisangalatsa kwambiri nchonena kuti nawonso First Lady Madam Monica Chakwera amafunsanso mafunso ambiri okhuzana ndi mmene ntchito imakhalira yodzala mbande zimenezi kuyambira pamene afetsa pa nazale mpaka na kukafika ponena kuti mtengo umene uja tsopano wayamba kubereka zipatso ndithu ndikuma khala zokuti munthu akhoza kukolola. Mbali ndi imene ndayima ine ndikuonanso kuti kuli mapepala akuda amene mkati mwakemo muli dothi, ndipo menemo ndi mmene ndithu amakhala akuyika mitengo imeneyi pamene akukonzekera kuti tsopano ikhoza kukhala mitengo yodalirika. Chinthu china chimene chandisangalatsa kwambiri chimene ndamva amene amafotokozawo anena kuti mitengo imene ya macadamia ndiyopirira kwambiri ku matenda osiyanasiyana, ndipo pachifukwa chimenecho ndi mitengo yodalirika kwambiri imene munthu ukhoza kudzala nkumakhala osadandaula kuti mwina ulimi umenewu sindipindula nawo. Maso ndaona anafotokoza kwambiri kunena kuti macadamia kuti akhale odalirika kwambiri amadalira kwambiri kuti mitengo yake imakhala yochita ulimi uja timati imakhala mitengo ndithu imene imachita zija zokuti zokwatitsa. A president akukumana ndithu ndi apa a president akucheza ndi anthu amene amagwira ntchito pano, komanso osalephera kachithunzi pamenepo, chithunzi chachikumbutso kuti a president anafika kuno, ndipo chapasipasi ndikuamva a president akunena kuyamikira anthu amene wakuti yayi mukugwira ntchito yopambana. Timayankhula mwina mozinyoza timafotokoza kunena kuti Amalawi timafotokoza mozinyoza
kuti ife mwina sitingakwanitse, ife ndi akapamba kuchifu, zimene zija sizoona. Amalawi kuthekera tili nako kuonena kuti chilichonse tikhoza kuchita ndikukhalanso anthu odzidalira makamaka chifukwa cha ulimi umenewu, ulimi wamtsirira. Tikuthamanga kukweranso galimoto pamene woyendera famu imeneyi ukupitirira. Pano pamene tikudusa tikuona ndithu pali mitumbira imene aunjika, ndiyetsa kuti mwina amenewa ndi manyowa kutheka amene amagwiritsa ntchito akafuna kuti mitengo imeneyi idzikula ndithu mwamphamvu. Komanso chakumtunda uko ndikuonanso kuti kuliso timitengo tina ting'ono timene mwina m'maso mwangamu maoneka ngati chimanga. Ndikukhulupirira kuti ndi ulimi okhaokhawo wa mtedza wa macadamia umene ukuchitika. Oweni slogan imene tikuyendera ulendo uno nchoti maso ako ngokuthwa kusiyana ndi angawa. Waona zinthu zimene ine sindaone. Kuyandikira popeza ndachita utambalala. Kwambiri zikho zotheka kuti taona zofanana chifukwa pamene tikuchoka pa ndi pamalo pamene kampani imene inakumba malo amene ikutapapo madzi paja ulimi umene ukuchitika kuno ndi wa irrigation. Ndi malo amodzi amene ulimi umenewu ukutapa madzi pambali pang'ono pa malo amenewa amene pali damu limene madzi amene wakutengedwa pali mbande za mbewu imene ya mtedza wa macadamia. Ndi dongosolo lija lokuti zinthu zawo sakufuna kuti zizichitika mwapatali. Mutakuona kuti momwe ndafotokozera mpakuti pamalopo pakumbidwa damu pambali pakepa pali mbande, ndekuti pothirira mbande zimenezi si ntchito yayikulu. Tsono mitengo ija ndi imene yayamba kuonekayi mchithunzi mwanumo. Mitengo ija ndi imene tsopano tikuiona mpali yakuyi ikakula imafika ndithu mmenemo, ndipo ndikukhulupirira kuti mwina imeneyi yamba tsopano kumatulutsa zipatso patali. Oweni pepa nakudula. Nzofunikira kutero kuti anthu aone komwe tili kuno. Ndiye timafotokoza kuti pambali pa ntchito imeneyi pamene timaona mbande zimenezi pali dongosolo lina limene amachita yowa mtengo wa ukazi, mtengo wina wa umuna, kuchita kukwatitsa kuti mbewu zake zizikhala ndithu momwe iwo pa ukadaulo wawo wakufunira. Ulimi umenewu ndi pa Chingerezi tikhoza kunena kuti ndi commercial farming. Kwambiri ndi mbewu imene yoti akakolola amagulitsa matani ochuluka kwambiri. Ndimamva kuti muzaka ziwiri zitatu zikubwera zakufuna kuti azikwanitsa mwina ngakhale 10,000 tons kuti adzigulitsa kunja kwa dziko lino. Iwowa ulimi umene ali mugulu association tikhoza kutero mu Chingerezi imene amachita ulimi umene ndi ulimi oti ndi large scale kapena ukuchitika mochuluka pa mlingo ochuluka kwambiri. Kuno ma hectares opyola 250 momwe tamvera. Ndiye sikuti ndi ulimi wamasewera ndithu olo kuti malo ano kuti tiyende malo onse ndiye kuti ndikhulupirira kuti zikhoza kutitengera nthawi. Bwa pansi sungatheke. Zikhoza kutitengera nthawi akuoneka kuti ndi malo akulu kwambiri. Chinthu china Oweni nchonena kuti ife Amalawi timakonda kumazinyoza kuziyang'anira pansi kuti mwina zinthu ngati zimenezi sitingakwanitse, koma nzotheka. Zikuoneka kuti ndi zotheka kukhala ndi chidwi komanso masomphenya abwino ndi zipangizo zokwanira kuti ntchito imene igwirike, chifukwa momwe taonera pakufunika ndithu kukhala ndi upangiro kuti mukhale ndi malo amene muzitha kuchitira ulimi wamthirira. Kuno ndikutali ndithu ndi nyanja, kumene kuli nyanja ndikutali, koma iwowa pa ukadaulo wawo akwanitsa ndithu kukumba malo angapo amene akhala ndithu ndi madamu oti opa madzi azichita ulimi umene wamthirira. Koma timaona mwina mbali zina zomwe anthu ayandikana ndi madzi kuyenda malipande awiri kulowa madzi koma ulimi osatheka. Chinthu china Oweni kudikira tunkowawa. Munthu akuza kuti ndikubwera amene wayambira munthu kudikirira munthu sakufika. Kuona mtengo umene Oweni kuti ufika size imene uyambe kubala zipatso. Pakufunika munthu kuti kupirire motani ponena kuti pamene wadzala kudzafikira kuti mtengo uyambe kubereka. Munthu uzikhala ndi mtima otani wachiyembekezo onena kuti patsogolo ndizatola. Kufotokoza kwawo ngati namvetsetsa bwino makambapo kuti zimatengera 10 to 15 years kuti uyambe kuona zipatso zikubwera mu ulimi umenewu. Ndi mbali mmodzi ya ulimi, anthu ena amakhala ndi chidwi cholima ulimi wachimanga, ena mtedza kumene, ena mbewu yachinangwa,
ndi ulimi winanso umene tingathe kuyikapo mphamvu zathu, ulimi wa mtedza wa macadamia. Ndiye pachina chilichonse patience imafunika ndithu. Ndingokudula Owen, mmene tikudutsa muno mbali mwa mitengo ndikuona ndithu timadutsa timapaipi takuda. Mapaipi timene ndiyetsa kuti mwina timene timanyamula madzi kumatsirira mitengo imene monga mmene anafotokozera. Ndipo pamene tinafika pa damu paja, injiniya amene amagwira ntchito ya zimapampu zimene zimapopa madzi kubweretsa kuno kumunda ananena kuti zimapampu zimene amatheka kudzikonza kuzipasa mphamvu yonena kuti pa nthawi ino zizigwetsa madzi okwana 4 liters pa mtengo wina uliwonse, kapena pa nthawi ino zizigwetsa madzi okwana 5 liters pa mtengo wina uliwonse. Ndipo zimenezo amapanga malingana ndi mmene mtengo ulili. Tikudusanso apa palinso mamulumuzana ena amene amagwira ntchito konkuno avalaso zovala zawo zokongola kwambiri, ndiyesa kuti mwina ndi amene akugwira ntchito yosamalira mapaipiwa komanso kuonesesa kuti mitengo yakuno ndiyosamalika. Owen, mkati mukuoneka mosamalika kwambiri, anthu amenewa akuoneka kuti zinthu zimenezi akupanga tusakadongosolo kwambiri. Ulimi umenewu chomwe ndaona kuno ndichakuti umakhala ndithu ndi malamulo ake, chifukwa ukuoneka kuti ngakhale madzalidwe ake ambewu imene amachita ndithu molondoloza ine a row muchingerezi, kulondoloza ndithu kuti mitengo iyi kaya ndi 5 iyende pa mzere umodzi. Ndi mmene tikuonera kuno kuchokera kuja komwe taona mbande, ndiyesa kuti akufuna atipase chithunzithunzi kuchokera komwe akuthirira ndi kusamala mbande komanso ndi mtengo weniweni wa mbewu imene ya macadamia. Chifukwa kuno kumene tafika kuno kukuonetsa kuti ndi kumene kuli mitengo imene mbewu imene iyi anthu akukolola. Tikadakonda tikadainyamula m'manjamo, chifukwa kwina komwe tinayendera ndithu tinapeza ndithu matumba amene akolola mbewu imene iyi kukonzekera kuti akagulitse, kusungidwa malo abwino ndithu ozizira mujamo mwadongosolo momwe aini amachitira. Ine kunyamula kumafuna ndiyesere koma Owen mitengo yake njamingaminga njoti itakubaya muri pamene aisanja pajambande paja kuti uyende upanda sapato maso mwina utavala kabudula itakucheka ndithu. Koma mmene kufotokozera ndikuona kuti mitengo ina ya magede imene ili mbali imene kudutsa yayamba kupanga maluwa kusonyeza kuti chapompana ndithu ikhala imene ikuyamba kubala zipatso kuti tsopano akhoza kuyamba kukolola. Ndi zinthu za mtengo wapatali kwambiri zonena kuti mwina mmene Amalawi tokha timazinyozera kufika kuno kumada bodi kuti zimenezi zikuchitika kadi ku Malawi konkuno, koma ndithu mmene wafotokozera Owen kuyikapo mtima chitsimikizo kukhala ndi zipangizo komanso chachikulu nchonena kuti mbuyo munena achiza ndi Bishop Montfort Sitima mpingo wa Catholic kuno Kumangochi adanena kuti choyambirira kumafunika kuti munthuwe chitika mmene zikuyeneka kukhalira. Pano tatsika pa malo pena ndipo tikumvetsedwa kuti pano a president ayima kuti ndikhulupirira kuti mwina afuna angoonako kuti mitengo ikwenikweni zimene zimachitika zotani. Mtengo wa magedewo ndithu mmene amafotokozera Owen ndi umenewu, ing'ono ija imaoneka ndithu kuti ndi yamingaminga, koma waukulu ndikawugwira ukuoneka kuti ndithu ndi mtengo wabwinobwino. Pompano a president akhala akufika ndipo ayima pano kuti awafotokozere mmene zinthu zikuyeneka kukhalira. Olemekezeka nduna Samkawale ndimakuwuzani kuti ku nduna wa zaulimi kuli za series zimene zikuchitika, ndipo monga mmene mukuoneramo umodzi mwa mafama akuluakulu kwambiri amene apanga macadamia. Ndi bwino kuti tabwera mwadzazonera nokha tikamakamba zakuti tili serious zikutheka kujenda amene yoyo kuti anthu akupanga ulimi wa serious ndithu. Koma kunduna Amalawi mwasimikiza izizi tiyatsimikiza chifukwa anthu akupanga sikuti ndi anthu akunja okha, apalinso Amalawi amene akupanga ndipo tatengeraso amene ali mang'onoang'ono amene akupanga ngati ulimi umenewo mutukozeka ndi 5 hectares kupita mtsogolo ulimi wa macadamia popanda vuto. Tathokoza kwambiri nduna. Olemekezeka nduna amenewa azaulimi Samkawale kufotokoza kunena kuti yayi ndithu kumayambirira kuja mmene tinacheza nawo ananena kuti kuno kukuchitika za serious pachichewa, ndipo mmene zikuonekera ndi zinthu ndithu zonena kuti akupanga molimbika moyikamo mtima kuti Amalawi tikamaona tithe kukhulupirira kuti zimenezi nzotheka zikuchitika, ndipo ndi izi zimene tikuona tokha ndi maso lero. Mwina inenso pandekhandekha nene kuti lero ndi mwayi waukulu ndithu kuti ndatha kufika kuno kudzazionera ndekha ndi maso. Mwina pena kumangofotokoza anthu ako kwamamva zimakhala ngati zinthu zoti mwina zimene zinenchezera ndi nkhambakamba chabe, koma iyayi ndithu zikuoneka kuti zinthu zimene akukamba mdziko muno zoti tilimbikire pa nkhani za mamega farm ndi zinthu
zotheka ndithu ndipo titatitikepo mtima amalawi zitha kutipindulira. President ndipo awalandira pano tione kuti kodi chichitike ndi chani pamene a president akuyenda ndithu limodzi ndi mayi wa fuko lino, a first lady madam Monica Chakwera, kuti awafotokozere zimene zili kuno kumene tafika. We're now in the orchard of mature trees where we are harvesting. This year we achieved close to 4,000 kilos per hectare of nut and shell, which was our target, with the assistance of the irrigation. But if I can, Your Excellency, I'll hand you over to Mr. Banda again, who is responsible for the orchard. All right. President, takulandiraninso kuno kumunda kumene tikufotokozereni za mmene timapangira kumunda kuno. Kumunda kuno timadzala mtengo, tikadzala timausamala, timapanga pruning, skating and scouting. Scouting ndi mene timafufuzira zirombo zimene zili zoononga mmundamo. Ndiye tikamapeza zirombo zija timachotsa. Zikakhala zirombo zochuluka timapopera mankhwala amene timapha zirombo zimenezo. Kuchokapo mukuna amene akuonekera malo awo kusonyeza kuti ndi chiyambi cha macadamia. Ndiye akachoka pa stage imeneyo, iyi ndi stage yoyamba, amabwera pa stage yachiwiri imene timati petal 4 imene amachosa maluwa kuti iyambe nati developing. Yeah, awawa ndi macadamia amene akungoyamba kumene mu season imeneyi. Akachoka pa ma stage amene tikufotokozawo ndiye amafika pamenepa. Ndiye mmenemu timathira fertilizer monga zaka zambuyo timathira pamanja, koma padakali pano tili ndi irrigation. Ndiye tikugwira fumigation. Choncho tili ndiso wa irrigation amene angathenso kufotokozerani mmene amayendesera mapaipi athu apange madzi azioneka mmene amayendesera madzi. Iyi ndi drip irrigation. Pano kale mukathira pamanja? Timathira pamanja. Komano panopo ndi pamene tikugwisa ntchito yokuthira pamadzi, zaganiza pamadzi. Chakwera na president pamodzi ndi madam. Ndine supervisor wa irrigation amene tikuyang'ana za madzi apapa. Kuti akamachoka ku tanki kubwera kuno kuyang'ana paboka ndi kuseka ndi timati matiti ndi zinthu zake zimene timatsekera kuti apa panga. Chifukwa kuno timavutika ndi nkhandwe anyaniso. Chifukwa kuti forest yatawandika kwambiri ndi nkhandwe and then anyani. Ndiye magetsi akakuti aisiko sana tivute kwambiri ndiye timathira mwina 2 hours 4 hours. It depend kuti siku imene zili bwanji. Ndiye mazi mmene akuti kachonchomo ndiye ndi 4 hours. Pantengo ina leo timathira kuti 1 hour liters. Timizi kuti pantengo one side 1 liter, one side timizi 2 liters. Ndiye pasipo nile panga chubo chinyezi chima kumakumana pasi pacha. Imene mukuona kuti mitengo ikusangala chibwana. Nditholi bwana. Amamba mbali wanu zo. So Your Excellency, I'll just to add a little bit, you'll see it's dripping, and this is drip irrigation. They'll drip it, as you heard earlier, 1 liter per hour. We aim to give the trees about 30 liters per tree per day. Ideal. A rotation of with the water, we give the fertilizer. So if we water the tree adequately and feed it adequately according to the soil type, and then we with the yields that we are looking for. So I hope you've enjoyed the tour, the farm tour. Yeah. We are so humbled and proud that you've come out here and encouraged by your presence, because we know that you are definitely a fan of agriculture. She's and more excited. So. Madam, and yourselves. We'll find land, and they can test our farms. The soil is up there. That's great. And the weather and the temperatures and stuff. Yes, sir. Wow.
President awa fotokozera mmene zinthu zikuchitikira muno. Ndafika ponena kuti mwina choyankhula nkumasowa chifukwa chimene chandisangalatsa china chachikulu kwambiri nchonena kuti ndakhala ndikuku fertilizer tikutsira pogwiritsa ntchito manja, koma kuno akuti fertilizer amathira pogwiritsa ntchito makina. Chinthu chimene ndi china cha mtengo wapatali kwambiri chonena kuti ndi mmene ndikunena muja kuti zikuonetsa chidwi chachikulu chimene anthu amenewa ali nacho kuti ulimi umenewu ndithu ukhale ulimi opindulira dziko lonse la Malawi. Timafotokoza kuti ndi ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino akuyendera famu ino ya Agrivest Chakal. Tipitiriza kumva zosiyanasiyana pamene ndithu president wa dziko lino akuyendera munda wa mtedza wa Macadamia, ndipo pano ndi ulendo umene tikuyamba tsopano kupita kukaona ofesi ya DC mtawuni komwe Kumangochi, makilomita pafupifupi 70 kuchokera pamene ndikuyankhulira pano. Dzina langa ndi Dave Uma, tikumanenso kutsogolo kwa ndime. Introduce